Pada ngapain lu kemari? Punten Bang, saya teh ini ikut motret rumahnya. Kenapa lu potret-potret rumah gue? Hah? Teman saya ada yang butuh kos-kosan. Yang mau kos perempuan apa laki? Cewek apa cowok? Cewek. Boleh, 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 boleh. Sekalian lu potret gue. Sama Abang? Iya, berarti yang punya rumah. Oh, ya. gitu. Oke. Ya. Senyum Bang sedikit Bang. Ya, ganti gaya, ganti gaya. Oke. Senyum. Nah, keren. Oh, Nih, kan ada. Kecil amat, Be. Lah, emang yang lu perluin segede mana sih, Din? Kira-kira segini. Kalau segede gitu mah gua kagak ada, Din. Bang, tuh Bang. Sini. Ya. Berdua ya. Ya, Bu. Kasih ya. Ya, Ibu. Jak, kamu teh ngapain? Itu anak mirip Budi ya? Masya Allah. Nggak mirip atuh Jak. Mirip. Kata saya emang nggak mirip. Budi kan putih atuh Jak. Iya putih, sipit-sipit belah begitu. Masya Allah. Kata saya emang nggak mirip Jak. Tapi kalau kata kamu mirip mah, ya udahlah, terserah kamu aja. Berangkat. Kenapa, Prit? Ngantuk. Kalau ngantuk ngopi. Iya. Iya, Mas, saya kesini teh mau ngopi, tapi kopinya belum dibikinin. Ih, bikin aja sendiri. Mas Pur. Apa? Ai Taman Mini jauh dari sini? Lumayan, tapi kalau mau jalan kaki juga bisa. Ah, yang bener? Bisa gempor kaki lu. Iya. Lumpuh. Oh iya. Gimana, udah dapat kosannya? Belum ada kabar lagi. Katanya kemarin sih terakhir lagi dibenahin. Emangnya kosannya di sebelah mananya Rawa Bebek sih? Gak tahu. Coba kamu tanya sama teman kamu, kosannya di sebelah mana? Ada fotonya nggak? Gak ada. Halo? Aduh, belum dilihat. Ya udah tuh nanti saya tanyain lagi. Heeh. Ah, gawat. Iya, Joni, ngapa lu? Temen saya yang cari kos-kosan minta pamotoin kosannya Bang Simin. Iya. Ya udah tinggal dipotoin aja gitu aja pakai gawat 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 gawat. Tapi masalahnya teh Mas Pur, HP saya kameranya teh rusak. Makanya lu kalau beli HP nih kayak punya gue, biarpun jelek, ini tahan banting. Kayak orangnya. Ya udah tuh Mas Pur, saya minta tolong fotoin pakai HP Mas Pur yang tahan banting kayak orangnya. Gimana Bu Amira? Sudah dikirim? Oh, begitu. Baiklah, makasih. Sini ya, Bang. Ini? Iya, sini. Ya bang, bayar udah pakai dompet gober ya tadi. Oh iya. Jadi nggak usah bayar lagi ya bang. Iya nggak usah. Oh yaudah. Kasih ya. Ya sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abi di mana? Abi di kebon jeruk. Ya, jauh amat. Kenapa? Umi mau minta tolong anterin pesenan. Nggak bisa Umi, Abi di kebon jeruk. Iya, Umi tahu. Kan Abi udah kasih tahu Umi barusan. Ya udah cari gober lain aja ya. Iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten mas, mana HP-nya? Nih. Ini gimana ke kameranya? Gaptek. Oh. Oh ya. Hei! Pada ngapain lu kali? Punten bang, saya teh ini ikut motret rumahnya. Kenapa lu potret-potret rumah gue? Hah? Teman saya ada yang butuh kos-kosan. Yang mau kos perempuan apa laki? Cewek apa cowok? Cewek. Boleh. Sekalian lu potret gue. Sama abang? Iya, berarti yang punya rumah. Oh, ya. gitu. Oke. Ya. Senyum bang, sedikit bang. Ya, ganti gaya, ganti gaya. Oke. Senyum. Nah, keren. Oh, boto nggak? Boto nggak? Keren. Bagus ya. Itu apaan tuh? Katanya itu yang punya kosannya. Beneran? Apanya yang lucu? Apanya yang lucu? Ini temannya Prita ngirim foto kosannya, tapi yang punya kos juga ikutan di foto. Terus dia pakai gaya lagi, lihat deh. Mana-mana lihat. Lucu banget kan? Kalian mah pada ngetawain. Aku jadi bingung. Ini lihat, ini emang beneran lucu tuh. Lihat tuh. Oh. Kangen lagi sama Budi. Bukan. Terus kenapa tuh? Tadi kamu bilang aduh. Gue lapar belum makan. Aduh. Kenapa? Kok lu bilang aduh juga, lapar juga? Iya. Cari makan yuk. Ayo. Ayo, selalu jangan. Misi. Walah kamu anaknya Bu Sari. Iya. Ini apa? Nggak tahu. Buat siapa? Nggak tahu. Dari siapa? Nggak tahu juga. Dari Ibu Amira. Ibu Amira siapa? Nggak tahu. Pur! Cang Ijo! Jak! Bubur! Kagak nendang. Tis? Maaf Bang Deddy. Berangkat. Bur! Cang kagak beli! Itu apa, Kak? Nggak tahu. Tadi ada gober nganterin katanya dari Ibu Amira. Itu paperware-nya buat Husna. Husnanya mana? Wah, kotak bakal kamu banyak banget. Bukan, ini bukan punya aku, ini punya umi aku untuk jualan. Bagus, kamu mau beli? Paling nggak boleh sama bunda. Tanya aja dulu, nggak tahu boleh. Iya, kita main squishy dulu. Ayo. Kemana orangnya gerobaknya doang? Bang Ojak, Kang Tisna, ketoprak. Ya, saya juga. Siap, bentar ya.